Сывлӑх сунатӑп, ачасем! Сывлӑх сунатпӑр, Нина Иосифовна! Аван-и? Аван! Сывах-и? Сывах! Салам пурне те! Салам сире те! Хӗрачасем ларӑр. Тавтапуҫ эпир ларатпӑр. Арҫын ачасем ларӑр. Тавтапуҫ эпир ларатпӑр. Паян эпир 62-мӗш шкулта. Пирӗн шкул Геннадий Никандрович Волков ячӗпе хисепленсе тӑрать. Геннадий Никандрович Волков тӗнчипе паллӑ этнопедагог, ученый, тӗпчевҫӗ, писатель. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗнче халӑх вӗрентӗвне тӗпе хурса ӗҫлемелле тесе палӑртать. Пирӗн шкулта кашни ҫул Геннадий Никандрович Волкова халалласа фестиваль иртет. Фестивальте ачасем те, вӗрентекенсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем унта хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Фестивальте Геннадий Никандрович Волков калавӗсем тӑрӑх ӳкерчӗксем ӳкеретпӗр, инсценировкӑсем лартатпӑр, сӑвӑсем, калавсем ҫыратпӑр. Халӗ вара урока пуҫлатпӑр. Урока хатӗр ачасем? Шӑпӑрланӑр, шӑпӑрланӑр, урок пырать ку класра. Эп вулатӑп, эп ҫыратӑп, калаҫатӑп чӑвашла. Маттур. Ачасем, паянхи ҫанталӑк ҫинчен калаҫӑпӑр. Паянхи ҫанталӑк ҫинчен сиртен эпӗ мар, Сева ыйтса пӗлӗ. Тархасшӑн, Сева. Халӗ мӗнле уйӑх? Халӗ авӑн уйӑхӗ. Сейчас сентябрь. Паян авӑн уйӑхӗ миҫемӗшӗ? Паян авӑн уйӑхӗ 27-мӗшӗ. Сегодня 27 сентября. Паян мӗн кун? Паян кӗҫнерне кун. Сегодня четверг. Паян урамра ӑшӑ е сивӗ? Паян урамра сивӗ. Сегодня на улице холодно. Паян уяр е ӑмӑр? Паян ӑмӑр. Сегодня пасмурно. Паян урамра ҫил вӗрет-и? Паян урамра ҫил вӗрет. Сегодня дует ветер. Паян урамра ҫумӑр ҫӑвать-и? Паян урамра ҫумӑр ҫумасть. Сегодня дождя нет. Паян ҫанталӑк лайӑх е япӑх? Паян ҫанталӑк лайӑх. Ачасем, доска ҫинче сӑмах пытарнӑ. Сӑмахра саспаллисем сиксе юлнӑ. Кам тавҫӑрать? Кто догадается? Мӗнле саспаллисем сиксе юлнӑ? Лиза. Кӗркунне. Эсӗ тӳрех сӑмах каларӑн, маттур. Кӗркунне. Так, апла пулсан паян эпир сирӗнпе мӗн ҫинчен калаҫӑпӑр? Мӗн ҫинчен? Кӗркунне ҫинчен. Так, ачасем, эпӗ эсир кӗркунне ҫинчен предложенисем тупатӑп. Эпӗ сире пулӑшатӑп. Ӳкерчӗксем тӑрӑх предложенисене вырӑсла калатӑп, эсир чӑвашла калатӑр. Осенью в парке красиво. Кӗркунне паркра питӗ илемлӗ. Маттур. Осенью падают листья. Кӗркунне ҫулҫӑсем тӑкӑнаҫҫӗ. Маттур. Осенью дети идут в школу. Кӗркунне ачасем шкула каяҫҫӗ. Маттур. Осенью птицы улетают на юг. Кӗркунне кайӑксем кӑнтӑра вӗҫсе каяҫҫӗ. Осенью из фруктов и ягод готовят варенье. Кӗркунне улма-ҫырларан варенье хатӗрлеҫҫӗ. Маттур. Осенью звери готовятся к зиме. Кӗркунне чӗрчунсем хӗле хатӗрленеҫҫӗ. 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 Маттур. Лайӑх. Осенью идет дождь. Кӗркунне ҫумӑр ҫӑвать. Осенью люди в огородах собирают богатый урожай. Кӗркунне ҫынсем пахчара тулӑх ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ. Маттур, Таня. Ачасем, паян пирӗн патра хӑнара кӗркунне. Кӗркунне тархасшӑн. Сывлӑх сунатӑп, ачасем. Сывлӑх сунатпӑр кӗркунне. Ачасем, курӑр-ха, кӗркунне мӗн чухлӗ ҫимӗҫ илсе килнӗ. Вӑл пирӗн пата парнепе килнӗ. Эпир те ӑна парне хатӗрленӗ ҫапла-и? Тӑрса тухрӗҫ ҫимӗҫсем, сар кӗркунне парнисем. Чӑмӑрка пит ҫӑмарти, пит сӗткен-ҫке ун тути. Ирӗлетӗп ҫӑварта, чи тутли эпӗ кунта. Чи сипли вара ыхра, ҫына чир-чиртен сыхла. Ман пурнӑҫӑн тӗшши пуплер-мар ытлашши. Туссем, чи кирли хаяр, пӗрле шутласа пухар. Юрран ҫинчен тат-таҫи, шӑрӑхра эп чун уҫҫи. Хӑяр, ытлан мухтан, тутӑ кӗртекен сухан, ҫук сухансӑр пӗр салат. Манра сывлӑх вӑй-хӑват. Кирлӗ мар-и-мӗн кушман? Мансӑр винегрет пулман. Тискертетӗп апата, хам киремлӗ, хам хута. Чи пахи вӑл купӑста. Пуринчен те эп ӑста. Хутлӑ-хутлӑ тӑхӑнма, сивнӗ хрӳпре упранма. Кӗтӗм хӗрлӗ, тутӑр симӗс, эп чи тутлӑ пахча ҫимӗҫ. Саншӑн, уншӑн та теприншӗн чи юратнӑ ҫимӗҫ кишӗр. Кам пӗлмест, манара. Эп ӳсетӗп пахчара. Ҫырулми, ах ятламан, палӑк эпӗ авалкам. Эпӗ питӗ кӑмӑллатӑп сар хӗвел ӑшне, ҫынсене те илӗртетӗп тутлӑ ырӑ пулнипе. Мӗн чул ҫимӗҫ, хӑв куран. Кӗркунне питӗ пуян. Маттур ачасем. Кӗркунне, сана ачасен сӑввисем килӗшрӗҫ-и? Килӗшет. Килӗшеҫҫӗ. Тӑтӑрах кала-ха. Килӗ? Килӗшет. Килӗшеҫҫӗ. Юрать, лар, тавтапуҫ. Халӗ кӑштах канса илетпӗр. Мана виҫӗ апат пӗҫерекен повар кирлӗ пулать. Пӗрремӗш апат пӗҫерекен. Та, эсӗ мӗн хатӗрлесшӗн? Яшка. Так, Тайна яшка лекрӗ. Так, Тая калать. Эпӗ яшка пӗҫеретӗп. Мана ҫак ҫимӗҫсем кирлӗ пулаҫҫӗ. Ҫӗрулми. Ҫӗрулми ӑҫта пирӗн ҫӗрулми? Пахчара. Купӑста. Купӑста. Ыхра. Ыхра. Кишӗр. Помидор. Сухан. Сухан. Так, юрать. Пӑрӑҫ. Пӑрӑҫ кирлӗ? Пӑрӑҫ. Пӑрӑҫ. Хунтара. Хуранта. Хуранта. Пиҫет. Пиҫет. Яшка. Яшка. Апата ҫитме васка. Хуранта пиҫет яшка, апата ҫитме васка. Маттур. Тавтапуҫ, ачасем. Ларӑр. Иккӗмӗш апат пӗҫерекен. Данил, эсӗ мӗн хатӗрлетӗн? Эпӗ компот. Вӗрететӗп. Вӗрететӗп. Мана Мӗн кирлӗ-ха сана? Мӗнле улма-ҫырла кирлӗ? Мана кирлӗ. Пире чие кирлӗ? Пире? Пире чие кирлӗ. Тата мӗн кирлӗ? Тата груша кирлӗ. Груша. Так. Ҫӗрҫырли кирли? Ҫӗрҫырли. Так. Панулми кирли? Панулми. Так, тата? Тата Слива кирлӗ. Слива. Слива кирлӗ. Юрать, маттур ачасем, лар. Тавтапуҫ, Данил. Виҫҫӗмӗш апат пӗҫерекен. Женя, эсӗ мӗн хатӗрлетӗн? Эпӗ? Эпӗ винегрет хатӗрлетӗп. Сана мӗн кирлӗ? Мана Пӗҫернӗ. Кишӗр? Кишӗр. Кирлӗ кишӗр? Кишӗр. Ҫӗрулми? Ҫӗрулми. Кӑшман кирли? Кӑшман. Кӑшман. Ҫӗрулми. Так, хӑяр кирли? Хӑяр. Купӑста? Хӑяр. Купӑста. Купӑста кирлӗ. Сухан кирли? Сухан. Пӑрҫа кирли? Пӑрҫа. Маттур, ачасем, тавтапуҫ, тавтапуҫ, Женя. Ачасем, кӗркунне мӗнле? Кӗркунне илемлӗ пуян. Маттур. Так, пурте пӗрле калатпӑр. Кӗркунне илемлӗ пуян. Ачасем, кӗркунне мӗн тӑвать? Кӗркунне савӑнтарать. Ҫи. Ҫит. Ҫитет. Парне. Парнелет. Пурте пӗрле калатпӑр. Кӗркунне ҫитет, савӑнтарать, парнелет. Маттур. Ачасем, кӗркунне ҫинчен кам предложение тупрӗ? Кӗркунне тӗрлӗ тӗспе пуян. Маттур. Так, пурте пӗрле калатпӑр. Кӗркунне тӗрлӗ тӗспе пуян. Ачасем, кӗркунне вӑл мӗн? Кӗркунне вӑл ҫулталӑк вӑхӑчӗ. Маттур. Пурте пӗрле калатпӑр. Кӗркунне вӑл ҫулталӑк вӑхӑчӗ. Маттур. Ачасем, кӗркунне тӗрлӗ тӗспе пуян. Хӗрлӗ, симӗс, хӗрлӗ сарӑ, хӑмӑр, сарӑ. Ҫапла-и? Пирӗн йывӑҫ ҫине пӑхӑр-ха, унӑн ҫулҫисем ҫук. Айтӑр эпир ӑна ҫулҫӑсем парнелетпӗр. Кам урокра лайӑх ӗҫлерӗ, тӑрӑшса ӗҫлерӗ, симӗс ҫулҫӑ ҫыпӑҫтарать. Кам урокра питӗ аван, питӗ лайӑх ӗҫлерӗ, сарӑ ҫулҫӑ ҫыпӑҫтарать. Симӗс ҫулҫӑ ҫыпӑҫтаракансем тухса ҫыпӑҫтарать. Симӗс ҫулҫӑ. Кам симӗс ҫулҫӑ ҫыпӑҫтарать? Кто хочет повесить зеленые листья? Кам сарӑ ҫулҫӑ ҫыпӑҫтарасшӑн тархасшӑн? Пирӗн урок вӗҫленсе пырать. Сире урок килӗшрӗ-и? Килӗшрӗ. Апла пулсан эпир халь сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Сывӑ пулӑр, ачасем! Сывӑ пулӑр! Сывӑ пулӑр!